Saudara nih. Buang dulu dah. Halo Mas, ini ada di mana Mas ya? Oh, nanti Mas lurus aja Mas ya. Rumah pagar hijau gede. Nah, nanti Mas berhenti di situ ya. Saya tunggu ya. Oh, iya. Ya Mas. Nggak ada orang nih. Bener kan nih ya? Ini nih rumahnya nih. Bener nggak ya? Sepi lagi. Halo Mas. Kita udah di Bang Hijau ini Mas. Bang, nungguin siapa? Weh, Bang. Nunggu orang nih Bang. Padahal saya udah lama nih Bang nunggu Bang. Ini rumah ada orangnya nggak sih Bang? Emang bener Bang, alamatnya di sini. Bener Bang, gerbang hijau. Orang nggak ada lagi nih gerbang hijau, di sini doang adanya. Coba Abang tengok lagi. Lah, kok kebon? Bang. Weh, mau lu jangan tahu, Bo. Bego ya, Bo. Orang gua di sini mau ngeliat jangan ketawa. Orang abang ya, gitu ya. Padahal sih udah lama nih, Bang. Nunggu, ini nunggu gitu. Jangan, jadi kalau dialog itu jangan cepet. Lama bilangnya gitu. Kok lama, Bang ya? Padahal saya udah lama nih, Bang, nunggu, Bang. Ini rumah ada orangnya nggak sih, Bang? Apa jadi awas? Apa lo kata? Belum. Apa lo kata aja? Jadi ini.